Good morning, mabig ya kabasan na pinablimiran na dumarangal. Ipaparantal sa kailamang edisyon na sayan na programa SPN sa Pangasinan Natan. Diyan saray ulundasig na saray manunan impormasyon balita gagi inapag inakamatan tanda pinawiran na saray barakal Iran Pangasinense. Mapanasapa sa kaki sa aktibidades sa pantulong na sa provincial government pinuntan at naindan na sa makanapagan na tulong susaray Pangasinense at sa iluyag na Pangasinan at sa panoon ay gagi nalilig na sumay epekto na pandemya. Diyan sara may palabas sa agaw gagi at nanggawa na sa pangitan na tulong sa OFW at sa balay na infanta sa provincial government na Pangasinan ay gagi at pinuntahan at makatulong at sa OFWs ay aray agagi apektado na sa COVID-19 pandemic pinablimiran na dumurangal. At dyan saya tatang tagagimira at pigaraниran aktibidades sinsuta singa satay pangiter na saray tulong para sa OFW sa mismon balay na Bautista infanta tan aramnira gagi piruntan at makatulong saray marakal ira iya Pangasinense. Lega nagagi sa provincial government ng Pangasinan at limuob at sakay paknaan sa Manila Waters. Piruntan at nawalaan sa bulk water supply at sa Manila Waters. Piruntan at makapan-invest na 8 billion pesos at sa luyag na Pangasinan. Lega nagagi sa luyag tayong Pangasinan at patuloy ni sa yung tatagay sa kaso na sa COVID-19 kaaraman kaaruman na kaso so na ikurit at sa luyag na Pangasinan. Katumbukan mo tagagi impangideklara sa luyag na Pangasinan at wala sa alert level 3 at nalapo kaaraman hanggang Enero 31 sinigang pinuntan at mangipaway na sa implementing guidelines sa Alert Level 3 si Governor Amado Pogi Espino III. Katumbukan itong talagagit ng kauman na sa Veterinary Medical Mission sa provincial government ditan sa balay na Bolinao. Nagagagi yun sa sayan agaw at insataman sa may walk-in vaccination para sa COVID-19 na sa provincial government. Ari man pa sa first dose, second dose, and booster. At insatasan ito agaw ay walk-in vaccination ditan at sa Pangasinan Training and Development Center 2. Na siyempre sa report sa ipasabi na sa kabiyangan na Aksyon Radio Reporters naringlan na dasayang programa SPN sa Pangasinan Natan. Siyempre, konob kantabayo sa amigo yung Aksyon Commander Dante Cera. Antes na saray impormasyon o detalye na saray impormasyon na balita, wadya nila makanampakaba at paimano, malalapod saray manangantabay. SPN!
Tuloy-tuloy sa programa SPN sa Pangasinan Natan. Sa Chaniko ng kantama yung sa Amigyo Shaksi Commander Dante. Diri sa karuman nila na informasyon balita malapon sa bulan na Pebrero na napagyaman panangnang nasay ebidensya awalaan na bakuna laban sa COVID-19 foreigner o looban Pilipinas. Sa ebidensya na bakuna at napag-ipananang antisya lugar na din plano at ang takuman airport sa bansa kabiyangan sa exemption sa gugaw ang po ni 18 anyos sa individual yung ganayari na bakunuan alapon sa medical reasons na pag mampanagdag sa kaya public health region sa pinalapon yung bansa kabiyangan sa nayari ng loob at Pilipinas sa foreign diplomats tan sa kwalipikadong dependents o visa holders ay araya at loob at sa bansa. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Patuloy unta tagay sa kaso na sa COVID-19 at sa luyag na Pangasinan na pinablimiran na dumarangal ay ayat singigan na akin at sa kabiyangan na IATF. At ang ipaway na resolution niya ibiyang aso sa luyag na Pangasinan at sa alert level 3 ang kaiba sa pigaran na probinsya o talunang probinsya at region 1 asing asay La Union asay Ilocos Norte pinablimiran na dumarangal ay agagi katumbukan na sa may tagay na kaso na COVID-19 nalapod sa may agaw na Lunes agagi ng tipaso sa kaso na COVID-19 at sa may agaw na Lunes Enero 10 at awalaan na balon kumpirmadong kaso na 179 duwara labat laso recoveries rason piruntan at nawalaan na aktibong kaso sa Maniagaw 607 timumbuktan at sa may January 11 at awalaan na kaaruman 179 iya kaso matagagi nagtumbukan tanagaw parehas at sa recoveries at sakay lambangat rason piruntan na nawalaan na 782 ay aktibong kaso na sa COVID-19. Timbumbok at sa may agaw na Miyerkules at awalaan na 175 balon kumpirmadong kaso 33 sa balon recovery sa medyo limagsab so sa aktibong kaso 920 abang balot kaloob na sa agaw na Huwebes sa pinablimiran dumarangal at nagmaliw sa aktibong kaso o sa balon kumpirmadong kaso na COVID-19 at simapat at 230 sa recovery sa 36 rason pirantan at untagli sa aktibong kaso at 1,113 insan karuman nagagi agaw na Biyernes Enero 14 sa balon kumpirmadong kaso at 290 new confirmed cases sa recoveries at 51 ay agagi singigan piruntan at nawalaan na katibugan na kaso o aktibong kaso yung 1,348 sa total kaso tila agagi na sarin kaprosan at onliligad nila 37,106 sa total recovered patient onliligad 34,519 legan karuman apatira so inatay at nikuritad sa luyag na Pangasinan rason piyan untagli so death toll 1,239 total death 1,121 sa probinsya
tan 118 sa syudad na dagupan pinablimiran dumarengel. At ay agagi at very alarming. Siyempre agagi at dati-rati zero la sumaslak yung kaso ng COVID-19 at saray nandurumaran balay at sa iluyag na Pangasinan. Pero natan halos amin wala na sa aktibong kaso na sa COVID-19. Ay agagi at naikurit natan. Jad balay na agno at walay patiraya kaso. Jad, magano tayo medyo makapoy lay flashlight tayo agagi. Medyo makakapay kumapat niya mata tayo agagi ay. At sa karuman ilang kaso na COVID-19 at sa iluyag per municipality or city or per LGU pinablimiran dumarengal. Jad Agno Apatira, Aguilar 16, Alaminos 19, Alcala 14, Anda 11, Asingan 41, Balungao 14, Bani 15, Basista 26, Bautista 38, Bayambang 19, Binalonan 11, Binmali 50, Bulinaw 0, Bugalyon 30, Burgos 16, Calasiao 94, Dagupan City 236, Dasul Infanta 0, Labrador 7, Lawak 4, Lingayen 80, Mabini 0, Malasiki 60, Manawag 32, Mangaldan 49, Mangatrem 14, Mapandan 13, Natividad 7, Buzurubio 22, Rosales 24, San Carlos City 62, and then San Fabian 20, San Jacinto 21, San Manuel 17, San Nicolas 7, San Quintin 4, Season 22, Santa Barbara 59, Santa Maria 12, Santo Tomas 6, Sual 0, Tayug 24, Umingan 21, Orbistondo 0, Ordinata City 85, Tanbalay na Villasis 22. So, arara malagagi, at sa malat natan niya monitor na sa ikabyangan na Provincial Health Office at sa balay na Kalasyaw, yung manunaan, ay awalan ng 94 cases. Ordinata City, 85 active cases. Lingayen, 80 active cases. San Carlos City, 62. Malasiki, 60. Santa Barbara 59, Binmalay 50, Mangaldan 49, Asingan 41, Tan Bautista 38, lagan niya sa syudad na nagupan at 236 pinablimiran dumaregal in less than 2 weeks at ating talagagi in 2 weeks time at ating talagagi kaloob na sa bulan na sa Enero 2022 agagi at pimalula at 23 agagi 23 loob so sa bulan na Enero at walang tayo 23 active cases. So gabay itong ibagasirin at walaan agagi na sa 1,325 cases of COVID-19 kaloob na sa bulan na sa Enero in 2 weeks time agagi at untan na karakal susamay kaso na COVID-19 at sa intiron luyag na Pangasinan. Katon siyempre agagi niyarin epektutan kwanda tila na sa may post-holiday season. Katumbukan sa selebrasyon na Christmas at New Year. Katon na bimalag su kaso kasi marakal at sari kabaloyan tayo taga na obserbaan sa minimum public health standard iaayat na ipapatunton na sa IETF EID at ating tanagagimira. Katon dyan sa ekagi
nibaga ito na po sa solid decision pero sa threat na sa Omicron variant nagagi at sakoy saray singugan no akin at nga bigla so intagoy although ang po ni kumpirmado ng kaso ng Omicron variant at sa luyag na Pangasinan syempre si kwantuman lang tin Ingles, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Katon imunan kinraw o inrekomenda kagi na sa provincial IETF at sa national IETF iayagangi at isilong at sa mas malat ya classification so sa luyag na Pangasinan which is inapruban mo na sa national IETF ang panamaglay na sa impangisaklang na si resolution number 156-2022 pinablimiran na dumarengal ay agagi at mangipapalapag sa luyag na Pangasinan kaiba at saray Pigara Iran probinsya ay agagi isilong at sa anyway, resolution number 156-C pinablimiran dumarengal ay ariat inaprobaan so ITF so recommendation na sub-technical working group on data analytics escalating on tatagay so sa ang ganda nilang probinsya are highly urbanized cities at an independent component cities to alert level 3 effective January 14 until January 31, 2022. Karuman tanagagi gimapo so sa alert level 3 system at sa luyag na Pangasinan. At kaiba na luyag na Pangasinan at Pigara na probinsya at Luzon. Aditan sa Cordillera Administrative Region sa probinsya na Benguet, Kalinga, Abra, Region 1, La Union, Ilocos Norte, Tansay, Pangasinan. Pero imunalan sa gagi at imunalan indeklara so alert level 3 status sa syudad na Dagupan ay manlapo nugat na lino January 8 o January 9 hangga January 31 kabiyangan na sa probinsya Region 3 Nueva Vizcaya, Isabela, Quirino, Region 2 I should say, Region 3 Nueva Ecija, Tarlac, Quezon Province, Region 4B, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Region 5, Camarines Sur, Tan Albay, para dyan Visayas, Region 6, Bacolod City, Aklan, Capiz, Tanantique, Region 7, Cebu City, Mandawi City, Tacloban City, dyan Mindanao, Cagayan de Oro City, Davao City, Region 13, Caraga, Butuan City, Agusan del Sur, Cotabato City. Arara managagi kabansag sa luyag na Pangasinan ay at indeklara under alert level 3 status manlabot January 14 hanggang 31. Pero karuman, wala mo simpaway na sa national IETF na pigaran lugar tan probinsya, tan syudad at sa interior Pilipinas kaibaddan nga sa probinsya na Ilocos Sur silong matla sa alert level 3 malabot January 16 hanggang January 31. Ato na dyan sa gangit ang ipoy-mo sa implementing guidelines si Governor Amado Pogue Espino III pinuntan at tumbukan na marakal Iran kabaluyan tayo at sa manunan saya at sa panobserba na minimum public health standard iayagangi at sakuya sa kurang piyan nabawasan susama paggamon sa COVID-19 at napag i-implementa at all times araya gagi at sa pansulong na appropriate personal protective equipment sa panmintinan na physical distancing sa pan-install na hygiene station tan ventilation para sa closed areas siya pa mambilang sonsungay saya tonsilong da kaso sa pertinenten provincial ta local ordinances
sa ipangusan sa face shield at voluntary. Pero laban na sa may medical and quarantine facility settings and then i-require kagi sa health workers. Sa curfew hour kagi at ang ganda ni alas 9 na labi hanggang alas 4 na palbangon. At siyempre kagi aray unvaccinated individuals o sara may agni akakompleto na bakuna na at papabanuan ay mansan siya at sa kaabungan da except for emergency and humanitarian reason. Sara aga bakaunan individual laula at sari ugugaw below o 12 years old palagsab at aga abulo yan yung loob at sara may enclosed establishment. May sarado establishmento o may kulong establishmento gamat limitado sa mall, supermarket and restaurant. Aray baratilyo tan fiesta celebration especially sa Republic Plaza tan saray Calzada or those sanctioned or sponsored by LGUs at highly discouraged, especially wala ramay tiyanggi-tiyanggi agangi at i-discourage sitan agatan na pag ipatunton at antuman niya kaso sari mass gathering activities at napag-iwasan uniwas ilaramay a person with comorbidities aramay walay sakit tansaray mamalukon tansaray aga-abakunaan iya tuo especially below 12 years old nagagik Natan at panto iray unloob sa luyag na Pangasinan, Areolan Metro Manila, tan malapod sa Metro Manila. At sino na Section 4 ng Executive Order number 004-2022 ng Governor Amado Pogi Espino III at ipapalapag na diyagagi sa intrazonal tan interzonal movement at abulo yan subject to reasonable restriction yan ay yarin i-impose na sa component LGU nayarin aray wala lagagi discretion sa LGU nanturay rumiran na napagya ipatundunda pero at mambilang at sa yung ganda na sari abulo yan aramay walay access yung mga na sa essential goods tan servisyo or mantratrabaho at sa abubunan yung industriya tan sa opisina aray individual outdoor exercises mambilang at i-require na LGU yan nawalan na testing at sa valid COVID-19 vaccination card at manservimot bilang sufficient alternative. At katumbukan agangitan sa resolution ng Metro Manila Development Authority number 2022-01 saray aga bakunaan niya tuo malapod sa Metro Manila at aga abulo yan yung loob at borders na Pangasinan except for emergency and humanitarian reason. For this purpose, in kwanto sa pangiparungtal o pangipresenta na sa vaccination cards kaaruman na sa may valid IDs at i-require sa borders. Tansyo pa man, sumblangan saya at silong at sa kaso ayat o pibyangan na Republic Act 11332. Ayaman agagi may Bayanihan Act at atan agagi at ang gandan unless irrevocla o alifla may MMDA resolution number 2022-01 aray turista at i-encouragean yaman parehistro at Pangasinan.tarna.ph pero tan siyempre contact tracing nga tan nanunungiran para tinulobat sa Pangasinan siyempre ara may establishmento at wala rara may napagya tumbukan 30%, 50%, 30% at sa may indoor, 50% at outdoor. At ara may contact sports
at agamot na yari unless wala permit na sa Games and Amusement Board at ang Philippine Sports Commission. Ara may karaoke, ara may club, aray concert hall, theaters, casino, horse racing, cockfighting, aray bulang, lottery, and betting shop, except as may be authorized by the IATF-EID. Saray pantitipon at saray kaabungan at saray individual ay agagi at nangyari agagi no ang bilang at mantipon kaabungan at agaki-iba at sa kiabong aga nayari pinablimiran na dumudangal. So si katura raman supigaran kabyangan na napag yatumbukan legan niya existing itay Resolution 156-C Series of 2022 na IATF pinablimiran na dumarangan kasi aray agagi talagang napaglabat kasi no mampaulyan tayo singasami karon ng Governor Amado Pogi Spiro Lanang saray Pangasinense disiplinan tayo'y sarili tayo manaanusan tini pero tanat nilabas tayo yung pandemya at ang supalalang pila ng Governor Pogi saray kabyangan ng Pangasinense anos disiplina halapod no walay anos tayo no walay disiplina tayo at nagagi panangipanangnang na panangaro at pamilya. Siyempre, nenararte pamilya tayo agagi at na panangaro man-reflect sa isikatoy namin at sa iluyag ng Pangasinan o nagsabsukaso na sa COVID-19 aga na-apektuhan suluyag na Pangasinan. Katon na sa pandisiplina sarili na ano sa gagi at sakitan niya pangananang na panangaro at sa pamilya tayo tan sa probinsya tayo iya Pangasinan. Umpar tayo kagid saray karuban nila na impormasyon balita kasumpalan na pigaran makanang pakaba at paymano.
Tuloy-tuloy sa programa SPN sa Pangasinan Natan. San Nicolab Cantabayo sa amigo Saksi Commander Dante Cera. Ay agagi nilira sa alert level status agagi abilatin naman at dyan walay pasimbalon resolution na sa National IETF niliraan sa mapason imo nang dagupan 9 to 31 imo nalaray Pangasinan pero ditan sa Metro Manila namansasan siya sa Metro Manila sa isilong na alert level 3 hanggang sa katapusan na bulan lapod patuloy itatagin na kaso ng COVID-19. Ibabawal sa alert level 3 status so face-to-face classes, contact sports, fun fairs, tanang operasyon na sa casinos. Nilimitan mo sa galaw na sa agam kunadon individual dan hanggang 30% na batlaso abunan ay kapasidad na sa indoor activities, dine-in services, religious gatherings, fitness studios, personal care services, and recreational venues. Abunan mo sa alert level 3. So intra-zonal tan interzonal movement ang gaman na nangyari na mga patunton na malit o panulat ng local government units pero unsilong ni sa oversight, monitoring tan evaluation na kanya-kanyang regional IETF. Likod sa Metro Manila, isilong mo sa alert level 3, malabod Enero 16 hanggang 31 sa Baguio City, Ifugao, Mountain Province, Dagupan City, Ilocos Sur, Region 1, Santiago City, tan Cagayan sa Region 2, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, tan Zambales at Region 3, Rizal, Batangas, Cavite, Laguna, tan Lucena City at Calabar Zone, Region 4A, Marinduque, tan Romblon sa Region 4B, Camarines Norte, Camarines Sur, Naga City, tan Sorsogon sa Region 5, Diyan Visayas, wala man alert level 3 so Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental, tan Guimaras sa Region 6, Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu, tan Negros Oriental at Region 7, Ormoc City, Biliran, Samar, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, tan Southern Leyte at sa Region 8, Jad Mindanao, sa lugar yung wala level 3 at sa Isabela City, Zamboanga City, tan Zamboanga del Sur at Region 9, Bukidnon, Iligan City, Misamis Occidental, tan Misamis Oriental, Region 10, Davao del Sur, tan Davao del Norte at sa Region 11, General Santos City, tan South Cotabato sa Region 12, Surigao del Sur, tan Agusan del Norte at Caraga, tan Lanao del Sur, the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ay area gagi at Naipatanton, so alert level 3. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang balitang ito ay sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mapalasaba sa kagi iraktibidades ang tantumatan sa investment na kagi iaya at ululoob at sa Pangasinan. Ano nung nyo sa ko'y Japanese investor at investment na multi-billion dollars at sa probinsya tayo at karama na kagi at indaulo ng Governor Amado Pogi I. Espino III. So sa 8 billion pesos concession agreement aditan sa Capital Resort Hotel at sa consortium na sa Manila Water Company Incorporated tan Manila Water Philippine Venture Incorporated. Yan na siguro so sufficiente, sustainable tan quality potable water supply at sa probinsya ng Pangasinan. Sa concession agreement signing at indaulan mismo ng Governor Espino, Manila Water Philippine Ventures, Asia Pacific and the TS President and Non-East Zone and International Business Chief Operating Officer Melvin John M. Tan, Manila Water Philippine Ventures, North Luzon Regional General Manager and Regional Business Management Development Head Christian Mel Marcos, Manila Water Philippine Ventures Subsidiary Operations Group Director Maideline Quinto.
Provincial Administrator Nimrod Kamba at si Provincial Legal Officer Geraldine Ubaniken. Diyan silong sa 25-year Public-Private Partnership o PPP framework sa proyekto at manggagatma i-develop so sa bulk water supply system at sa Pangasinan aya at makapangiter na approximately 200 million liters sa potable water per day. At ating dalagagi mila. At initially gagi sayan na Pangasinan Bulk Water Supply Project at implano at sa datin na administrasyon ng datin Governor Amado T. Espino Jr. At similong at assessment at subsequent approval malalapo at sa PPP Center of the National Economic and Development Authority sa proyekto at mangusar na sa raw water source malalapo sa Agno River dan bawasan so pan-reliance sa groundwater resources ayat pandidiplit lagagi talagang makalamot lagagi at siyempre nabawasan sa cost of power for pumping. Ang tanong-tanong tamot sa proyekto at mangitar na socio-economic benefits at saray lokalidad na untan tumadon sa probinsya. Sa concession agreement, tinumbukan na sa ceremonial groundbreaking ceremony ay highlight so panangilisab na sa time capsule aya at karga so plano na riverbank filtration system. Kakabiyangan na gagi at imimaton at sa bitlan aktibidad at si Sangguniang Panlawigan Majority Floor Leader at ang idol at ng Ronnie Geronimo si Nestor Nick Boy Reyes si 3rd District Board Member Angel Banican Jr. Sa Department Heads at Aramniran na Selection Committee members na abitlaran na proyekto. Panahon na kore. So sa katong mga gangyan natin investment at sa iluyag na Pangasinan aya at na benepisyoan aray probinsya sa lokalidad aya at pandistributan then of course socio-economic at siyempre additional jobs para at saray Pangasinense. 18 minutos kasumpalan na alas 10 at kabusan ng gawamad na Veterinary Medical Mission sa Office of the Provincial Veterinarian idadauloan ng Dr. Jovito Tabarejos at Barangay Concordia at Balay na Bulinaw, Karuman. Saya gagi sa sangkonaan sa itoon 2022 ay sa Abitlan Medical Mission para sa alagan ayop at mangitar na libreng serbisyo malapot sa veterinaryo na sa OPVET o Office of the Provincial Veterinarian at ang pigara at sa serbisyo inter at sa ringgundan consultation sa vitamins administration, deworming tan neutering o hiwalaan o pangkapon at saray alagon na asotan pusa. Yan unong kinong Dr. Tabarejos sa Veterinary Medical Mission at sa regularya programa na opisina piyan makatulong at pangitar na proteksyon tan suston pa na alaga na saray ayop likod sa libre serbisyo ang internet na dog food, disinfectant powder, sprayer tan sweatshirt bilang freebies para damin yan ang paristro pet owners. 20 minutos kasumpalan na alas 10 kabosan. Kalagnan to niya gagi aga na pupulyanan sa provincial government na Pangasinan iray kabyangan na saring display sa OFWs aramay apasumpet lapo sa COVID-19 pandemic sa iluyag na Pangasinan. At dyan kumadwan edisyon na turong pangkabuhayan sa Overseas Filipino Workers Project tinawid na provincial government na Pangasinan at panamagloy na Provincial Employment Services Office so abitlan proyekto at Balay na Bautista
ang awon ating 5,000 pesos tan 25 displaced. So 25 ay displaced workers sa nabitan balay. Tan sa itulong pangkabuhayan sa OFW at proyekto ng kapasilong at abig Pangasinan ay flagship recovery program ng Governor Amado Pogi Espino III ay gatman na indan oportunidad niya nawalaan na sariling negosyo ilay OFW siya pasabot lapod sa pandemya. Naglabot sa pisalamat na sa beneficiaryo na displaced OFWs untan tumat sa lokal niya gobyerno at panagdaulo anan Bautista Mayor Amadeo T. Espino Jr. ang iter nasa tulong nasa provincial government ang idaulo mo sa ceremonial awarding of financial assistance si board member Nicolay Jan Luis Sison, board member Chingy Perez Tababa, dati na board member Clementine Niño Arboleda Jr., tan si Bautista Mayor Amadeo Espino, Bautista Vice Mayor Joseph Espino, tan arumniran lokal iya opisyal likod sa impagitan na pinansyal at sa beneficiaryo at si Milong Ira at sa Basic Financial Management Seminar piyan mangiter na guidance at sa pangigapo at panpabulaslas ang nasa negosyo da pinablibiran na dumuringal. Pero imunon satan at ang itarmot sa provincial government ditan sa balay na Infanta agagi ya ginawa ditan sa Infanta Municipal Hall at siyempre tulong pangkabuhayan sa OFW project at ay agagi at nampasalamat mo si board member Bersosa, Infanta Mayor Marvin Martinez I should say, Infanta Vice Mayor Virgilio Balyata, Infanta Migrant Desk Officer Mildred Hernandez, Provincial Employment Services Officer 3 Rachel Uset, and Infanta OFW President Erwin Quiton. Araraman agagi mapalasapas aya at gagawin sa iluyag na Pangasinan panangipanang na sa panangaro na sarian na kabyangan na sa kintay agagi OFWs. Anong tanto managagi ang itermatiranitan na sa balay na bilyasis yan ay na 25 displaced OFWs ang nindan na tig 5,000 pesos at ating tanagagi mira at sa pangitar agagi na sa financial assistance at saray OFWs at Dimbalan at Taluran Basian nasa Pangasinan Provincial Employment Services Office pinili irekulipikado na ang awat na tulong pangkabuhayan malala po sa provincial government kay baladya sa economic status years of stay of abroad or cost of repatriation at timot lagagilante kumusta sa kipapasan nga nasarayan na displaced OFWs araya kasi at maong sa pambibilay na pero namang sa pambibilay na ang apektado na pandemya at siguro akong pasa at siyempre pigay toon so sa impanayam to na abroad at akin at apasumpot araraman agangi pero lante mas lagal saray ang kamaluyan tayo ay aray at akaawan at talagang pinuspus talagang iniscreen niya maong alam basta-basta ang idar at ang tatimot lante at masnak OFW at katipon pero wala raramay katipon na gagi aya gagit kada sweldo na ipawit dala sa karabat na so ilaloan na pamilya na ilaloan para panaral na saray atong da saray anak da ilaloan yung isaliw na inago-agaw ay at taganoy laman na saray pamilya na ara may expenses ayat pikabyangan pambayar na sila pambayar na aratay danong-danong magagi siyempre sa ilaluan na sa pamilya na tilagya da Pilipinas taamal labas sa OFW katon sa aming OFW kaabat ni kwarta to nga pansweldo nitan sa biyag tao ipawit tulan tampol da saray pamilya to tapian agira na urasan di ba tapian agira kaskasi kalamor tapian walay na isuporta sa panaralda so meaning agira katipon na ilaratan yung OFW
lengan niya si Kara at walaan biyag tao. No, ang ingan, impawit dalam mga tamin. Ang kalamor, ang po'y savings na. Diyan untan tumot diyan na sa tirato diyan Pilipinas, kaawat, nasa may pawit na nanay, gastos diyan, gastos di man. Agdaanta sumantipon. And then si Mabiyay, pandemya gagiyay, Antuagawa, lapo, siyempre, irap la, nasa ekonomiya, ditan, sa bansan Kolanda, Antuagawa Natan, apasampatira. Siyempre, nga pumalay pasweldo na, saran na sarate amo na, apektado ra pandemya, ditan sa biyag tao. So, Antuagawa, iba napilit na nagagi, ay i-terminate so kontrata na aramay arom at inalagan na lang may repatriation piyan makasampot ilan libre sa Pilipinas wala ramay arom ang gapoy sa liuday ticket da di replano piyan makasampot sa iluyag na Pangasinan, di ba? Si Katura raman natatang talaga kimira susamay sakil sara may rason. No akin at anang ng Governor naman ng Pongis Pino III, kasabi na niya sa luyag na Pangasinan at kalamor, ang pakaskase, ang gapoy pambilay na, ang gapoy trabaho na sari anak na, ang gapoy naluumanda, ang gapoy pangigapanda. Natatan so aforeseen ng Governor naman ng Pongis Pino III, pagka-aray ang gagi, modern day hero. Alapod saratan na remittances impawit sa anak na gange balot sad to say despite the sacrifices tating talagang mira kinyento agagi na may interpretable na agagi sa pagkaarawida at sa pamilya na indanabatlara na maong ya kaimwasan maong ya panagbilay aso sa pamilya na balot, dyan kasamputan lang tiyagangi, despite those sacrifices, at aga supusyente, piyan untan at mas lalo na igwat, so pambilay na pamilya na, lapo at sa COVID-19. Di ba? Lapo sa COVID-19, dakalya talaga, so apektado, iran kabaluyan tayo. Dakil so apektado Iran Pilipino. Anatan kasampot na dyan sa Pangasinan ay titagagawin na tangay-tangay mo tira kalamor aburido ra no pangalanda so pambilay na ang tumbok Iran agaw until sa stay nagagi katulad din anutan ng Governor Pogi irarayan programa pinuntan at nawalaan na pangingapuan irayan na displaced OFWs hanggang man lako ray kapunad panagturok na isaw-isaw kwanto nga antisipanon at walang iretubo ni agaw wala sa isuporta at sa pamilya and ibangat nira gagi panon dan na pabulaslas itan sumalabalaga puunan da pinuntan makarecover sa pandemyan kakarapanda uman agagi so kanunutan ng Governor Pogi katong sa palanang advice ng Governor Pogi every now and then sana may beneficiary na sa provincial government na ampupuyo itan alagaan nyo pong mabuti yan pagyaman nyo po yan at baka sakali yun po ang magbibigay daan para sa masaganang pamumuhay ng isang pamilya. So dapat nagagi man pilalag ira man sakripisyo ra gawon na namin pianang panon at napabalaslas itay mula kapuunan iya impangaron sa isigra iya makatulong at sa pamilya da. Power to ay gakin saray karuman nila na impormasyon balitan sa programa SPN sa Pangasinan Natan kasumpala na pingaran makanang pagkaba at paymano. SPN sa Pangasinan.
Tuloy-tuloy sa ang programa SPN sa Pangasinan Natan, Shansani. Kalog ang tamayo sa amigyo Shaksika Aksyon Commander Dante Cera. Dari saray karuman nilan and formasyon na balita in pasuot sa Auto Research Group. So, posibilidad iya on palo sa 40,000 sa kaso na COVID-19 sa tumbur kirang nagaw. 37,207 new cases today with an error of our blind projected range at 35 to 37. This is obviously another new high in cases, and 40,000 is definitely possible within the next few days. Ang kwan ng Octa Research sa fellow Guido David. Jad saya at inkonton sa wala critical risk inkonto sa NCR, Baguio City, Naga City, Angeles City, Santiago City, Dagupan City, Tan Lucena City. Impalapag ni ng David, ya posible naman so ilagsad na kaso na COVID at Metro Manila, tan pingaran na parte na Calabar Zone. Jad sayat mansasan siya mga at sa alert level 3 sa Metro Manila hanggang Enero 31. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Domplo minutos antes na alas 11 at kabosan. Oy, misa salamat si Congressman Jumel Anthony Espino na 2nd District na Pangasinan. And saray manangaroon sa sikaray nandasal piano tan at nairi at tukaman iran eventuality sa may kasangkutan ng aksidente gagi sa may palabas siya Enero 6 pinablimiran dumarangal at may sasalamat si Congressman Jumel at saramay nandasal at tampo niya recovery to niya. Yung konto that God always offers us a second chance in life. Alapod si Congressman Jumel at papabiyang sa kaya vehicular accident at sa may Enero 6 yun nila at akagamoryan pigaran gasgas and pakabugbog lapod sa aksidente pero ang pumot so agawad si kato iya grabe at gabayton pasalamatan iray doktor, iray nurses, tan staff ng Nazarene Hospital at Balay na Linggiin, tan Villaflor Hospital at Siyudad na Dagupan, Aya at ang ngalalay at sa Sikato. At ingkonton, mabalbalag, salamat at sa Sikara at gabay kumot, pasalamatan, iray amin, yan ang dasal para at sa kaligtasan to, tan maplus siya iabig. Balag, salamat at sa rin dasal, kadistrito, untan tumat na sa Diyos siya malsa tan indanian ang panganawnawa yan kaiba sa say pamilya to niya aton dyan sayat kasampamata si Congressman Jamel tan wala iba day pamilya na tan kaplasan niya mapapaabing tan fully recovered na at tuloy-tuloy ni so pangiter na imes din tiron segundo distrito so God will soon Kong Jamel at sarayan tutumbok iran na pasang pinuntan at mas na-deliver na iter so say maragay pa serbisyo tatak Espino hanitan sa 2nd District na Pangasinan. 15 minutos antes na say alas 11 at kabosan. Oy, nungan tayo kagira jay sa may post sa Facebook at ating talagagi maniiskan tayo agagi biglan dimalan at wall tayo at ating talagagi susamay ngaran ya aya at baybayag matlan na pitamitam ya pawil at sa iluyag na Pangasinan ay agagi at ang piga-piga matla ya kapangitar na kagalangan bilang sakya Pangasinense iayat during his younger days at ating talaga kimira ang tatimot lante at raya may sakoy at sara na may miyembro na aro ang tayo may aro siguro go mo nilansama ng umbantog yung ngaran niya aro
ay may agbayan ni Rosario Orbus. Pinablimiran na dumarangel ya sakay kwantilan no, it will ring a bell tatang nagagimira in terms of politics sa luyag na Pangasinan. Ay ang gaman nagagi samay insabag na sa politika kagi samay during the late 90s or early 90s sa tating nagagimira si karaso ng Congressman Natan sa 1st District po na Pangasinan ay si dating Congressman, dating Executive Secretary, dating DOTC Secretary, dating Governor Oscar Muñoz Orbus at ating talaga kimira ang angwit na kagalangan sa luyag na Pangasinan lapod sa may pagmaniwa kongresista sa may panahon ng dating Presidente Corazon Aquino si karaso na apili bilang Executive Secretary na sa Presidente at ating talagagi at dakalamat lagagi so sa na agawan proyekto insan sa kanitan nunutan nyo aramay gagawin daratan ya covered court it has long been the project of former congressman, former governor, former cabinet secretary, former executive secretary Oscar Orbus. Ano ba? Katon no libro nyo ang itatan 1st District na Pangasinan. And even dyan na pigaran na parte na Pangasinan at nawalaan na wala itatawagan dan Orbus Gym. Orbus Gym. At ang agagi iya project sa agagi iter da sari balibala iter sari barangay ay agagi te inaling mat intiron Pilipinas itan. Ay at very valuable project. Ay ginapuan ng dating governor, dating Congressman Oscar Orbus pinablimiran dumanangel. Pambanat kasumparan na sa may istinto bilang governor sa may 1995 to 1998 agagi at supposedly agay kasil ay agagi at magmaliw iya presidente at ating tanagagi mira babalat dyan pigara na son at aratan at aga nagmaliw a realidad hanggang saya at sakbay yan ang retiro sa politika nalilingo early 50s na siguro o nga po ni 50 na at ating tanagagi nan sikara at nampainawa ang politika ng concentrate sa Metro Manila nanunutan nyo agagi at may sikasikat na programa ng Saman may debate with pare at mare yan yun kay iwatutan si Professor Winnie Munson. Di ba? Professor Winnie Munson. Ay agagi abayag, ay nabantayan ditan sa GMA Channel 7. Sikatura naman agagi. Mangbalat, despite nasa stature to agagi si dating governor, dating Congressman Oscar Orbus, at he remained to be humble, very simple. At ating tanagagi mira, abayag, agakabiyang, at sa politika, for more than 20 years, 25 years, konti lang kumuna tatang talagagi mira. Kapsumpalan na sama istinto bilang governor sa inuyag na Pangasinan. Nanunutan nyo mo at being a dating DOTC secretary at nagmali realization sa may communication at sa inuyag na Pangasinan. Nanunutan nyo inawituro niya digital communication at sa iluyang ng Pangasinan massive agagi sa construction sa telecom company sa raman niya panahon underground cable so ginawa na niya under the leadership of former Governor Oscar Orbus. Noong niyo matagagi for the very first time agagi at sa probinsya ng government ng Pangasinan at walaan na sana may agayle karakal iran heavy equipment ay agagi at tinawid na saray timutumbok iran na panahon nagmali mga gobernador at ating tanagagimira ay at balbalag at tulong
at sari Maracal ilan Pangasinense in terms of infrastructure projects so untan tumad during calamities arayat usaran pinablimiran na dumurangol dagalagagi so saratan proyekto ay agad na ipatunton at after 20 plus years at sa impan bakasyon si politika tating talaga mira and then pimawil umpapawil dapat na politika sa iba mga dagagi sakay labat gabay ito ipanag nag-agagi so sa pundar na makanapagan ilang proyekto ditan sa first district na Pangasinan. Nung nanunutan nyo matagagi when he was still the executive secretary nagmaliwa instrumental at satay impakapalatnag na satay tatawagan niya small coal-fired power plant being an executive secretary gagi sigara gagi so ang ilira sararatan niya proyekto ya ayat pagagamor na sa balbalag ay proyekto at sa iluyag na Pangasinan katon sa barangay Pangaskasan ditan at balay na swal at sikaraso sangkabal gang ay barangay at intiron Pilipinas in terms of IRA untan tumad sa balay na swal sakoy at sara may sangkayamanan LGU in terms of IRA at ating tanagagimira tan taxes tan income at siyempre of course sa iluyag na Pangasinan arara managagi makanapagan ng proyekto at in kwanto for the past 25 years or so at ating talagang ikonto nananggapakan politika at very stagnant so sa first district na Pangasinan pasakila yalupa kwanto agagi so sa wagtan bangbalat agira makapangiiter na asenso at sa intiran first district na Pangasinan. Di ba? Arana talagagi. At kwanton idandak labat na pa'y tiyansan maminsani. Iaaya piruntan at napunas. Irata ang gapi kwarta kwanto agagi taag kupasal. Actually agagi sa kinakasi agagi sa pamilya Orbus at sakay ay religious family, religyoson pamilya agagi from former Governor Oscar Orbus watan si Father Jerry Orbus agagi bantog na tagagi ay agagi at matunong dapat ng serbisyo at Diyos siya man sa komo sa kaya pari gagi at siyempre abayagan ang bakasyon at politika gagi na retired politika sa bahay bambala gagi dyan paka-obserba kasi napalabas siya panamili sa may 2019 at si Mubog so ang inaran niya si Mr. Tim Orbus dyan siya mirambalay anal talo abang balat kasabilabat la at balay na bulinaw at tinaw-taw da gagi abwaga min may kalamangan to da say aruma agaw arumya balay at second ay siguro gagi aliwamat laran at titawag sa gagay si papalapag sa ikwanda lante siguro this time kwanda agmatlara siguro pasilang at kwarta kasi si magnanayon nilanang haritan sa first district na Pangasinan at again kwarta tan takutan at despite his stature agagi ng Governor Orbus at agamat akanon ng tan nasara namin kwantilan non-accumulate nasa kwarta being a national official being a governor being a congressman agagi kwantot no basta walay proyekto at ang kutan pimamalian ang gapo tay kontrata porsyento no anto sumanapag si katuso na pagyagawan. So si katura raman. Katoon dyan sa ipawil na gagan, nung kuwilan di Facebook post na kagay, may
si maglawidya sa ikinto ay imagine for a so short video gagi at imabot at kinagagi 1.5 million views. Tatang talaga mira, more than 5,000 comments expressing their sympathy, their support. And kinan dating governor, dating Congressman Oscar Urbus, pinablimiran na dumaringal. At namimiss na kayo, namimiss na po kayo ng mga taga First District po ng Pangasinan. In kwanto agagi, di ba? Susikatura raman. At kinlante sa irap mo Atlantino maminsan, at sana totoo at siyempre pasilang la sa kwarta. Pero dapat nanganganda so in katoo na sakay a kandidato. Aliwan sa may walay kwarta lambangat, aliwan sa ating makapangiter na kwarta lambangat. Ano ag-ingan no siya pa sa makapangiter na maraka pa serbisyo. In terms of legislation sa gangi, siyempre sa kay abogado, si Congressman Oscar Urbus, pinablimiran na dumurangal. Katon ay gangi kumon at namutugtag na sa taga First District na Pangasinan. Aliwalabat lang kwarta sumagnayon para sa bakagamor na sa sakaya posisyon wag ingan sa may abilidad sa may ingkatoo aya at ano siya pa so talagang makatulong aliwan sa may puro sarili lambangat for self-accumulation so gagawin na niya para aya gagi at maong labat-laran o sa eleksyon pero kasabi agagi at sa serbisyo man mas lakira mambubot-bot na yun nga they cannot represent in their district properly. Di ba? Ang tamad na karaklan tanagagi palat alitan sa First District na Pangasinan it's time ayat ikanantila so takot ditan sa First District po ng Pangasinan alisin po natin ang takot dyan po sa First District para sa ganoon upang sumulong ang kaularan at pagpupunyagi dyan po sa may First District po ng Pangasinan. Ang kapulay malamang oras sa kaki sa programa SPN sa Pangasinan Natan, the technical side, ako lang kantabay tayo si Engineer Conrad Alvarez. Diyan ang aranan Aksyon Violi Valdez Ferrer. Ako lo makantabayo sa amigyo siya si Commander Dante Cera magipapalapag na maabing kakabosan at balang sinansakay. Happy weekend!